Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Baja bapati maule bafyala fya abana ifo niko bakatolika waumva. No, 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 waya sana mwaikeni. Nshabatukire bakateka. Tumpatira abantu mina owalela ndana owale baja bapati bale bapele mpia bale lande kya ukuba pachalo leko kuchite kya ukuleta mwachala pamenso y'abantu palocheshe. Aho na no, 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 ground ayasana. Wayasana ground mwaiche ala okusamwa kubi. Ushawali bakatolika iwabo letu kaimu walituishwa bakatolika. No, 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 lekefi akula ndeni kama politics yenu mwilabika mwabakati uleke okutukamba pati mwaiche ala chalo eki mwaiche chibi ground leko kubika mwabapati kula batukense abapatiri abo letuka bonse muri kaunda gatafiki bwino barekondema muri ba PF barekondema mwebe mki barekondema lero ose mukwe bate abapatiri abo maule bakwata pe experience mu kyala abana 7 years. No, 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 mwaiche can you have restraint in your mouth kwata komuchinchi mwani bakakuchetekera na wewe ile samkolesa kota ukesa mungu kwa sababu kwata bana yo mwaiche tena kwa change na hiyo. Don't do this to people. Don't do this to people. Don't do this to people. Waleeta kuli ne musapota watambo budukati ati bonsa bo bamira ndaka bwana. Awo sampo yo ino uyo ine sampole support yo le konka. Ukamutukana wena. Awo nshala ndira chibonsa ba nibakabula. Nabo bali ni bamira ndaka piete ndaka bwana. Na na awo teimu nalerumbura naleba tibaye mwe mujama mwaiche ala pamenso y'abantu ukusamwa ekyosamino nga nakukiba abantu okubaleranda paliiwe ekyalo kyonse ukayishamika awo ikyabirina kutuka abapatibi nalelanda pali baye mwe mujama ijakazi nshalelanda nshalelanda pali kyosolelanda pyakukamekyo ndekweba kyaki ekyo abantu balelanda paliiwe takiweni ala pamenso y'abantu mukusekaseka mukumaliranja era ngole ngola kwati nawe ochenjera sana ukasanga palanga nawe tumpa ndekweba kyaki kokubika mwabapatiri and apologize to the Catholic Church ikyo alelanda ukweba ati bakwata experience mukubyala abaana mawule iwe mwache iwapo mwana unono iwe tantu okutuka abapatiri abakalamba shuwa awo nokubalumbula nshabalumbwire nalelanda iwe let me defend the thing for you. Ekyo kyolekanayo ekyo ekyo tetukingishe because mukata nakyo ona kubanza zeda omunjeleko nalibyani ulela tabapatiri abo bale bali kugenda amakumi jakazi balela nte okuba mu church balekesa divide kyalo mawule fyayo bafyala abaana ground ground ngoli wamatulunfu ukokusamusamwine lobe I think kawakwata na family yole na banokola bawusota baba kwa bakutunda ku divide because ekyo lekita kisha mweyo matensha kyabayo mwana nshi mwana nshi kumunganda olanda bakutenda wabawishi musako batu bayo walifundwa iwe walipata abakurusha wala bakyakibobeine abakukisaga because inaina mwana wantu walela ndesohelanda nangalimu okumwe bati kine kyakuba wayasana ground stop it. You can't be insulting abapatili na ba bishop. You can't be doing that. You can't be doing that. Nao naumfwa wakati. Stop it. Balenditasile aba balendiachiwiraisa mu Copperbelt. Ifo vile wale barakuba abantu. Yole murabata abantu abatemushobera ngibya uku. Ifo vile wale kuma abantu nechalo chikashala chileya. Stop it. Ifyo nesitata suweme fya ukuba. Ulekalifya abantu abengi sana. Tetutambe kutuka abapatili iwe. Webafyo bamailo iwe. Niwotembe kulalanda amashiwa yafutenshe chalo iwe. And you think you are clever kama kwati abantu bali happy ifyo next. Wala mwaicho wandi ndekweba mu politics mubala bonkya. They will use and dump you. Oh, abantu futi bakuchena abantu noyo wino ule kutuma kashala. Tafanye chaka chaka laita ku hospital. Oh, mwaiche teka akasanda mulinso. Teka akasanda mulinso leke fyakulandalanda. Iwe no ingalanda tindechi puisha PF tuwa puisha PF yo. Eko wali ko twale panga PF. Basata bali tuwa abapangiye PF oko ichi kutwa bati wote wapusha PF iwe. Yesu ingapuisha PF yo maichi. Iwe ingapuisha PF inchi. Nakampere sampa tule chitoba. But what is the meaning of that? Yeah, mwache ndiye kumfilo oluse. I feel sorry for you. Ala pamenso y'abantu. Pamenso y'abantu. Fabi ukusamwa kubi. Chalo chonse. Because ule post pa social media. Nomba leko kwangala kuba patili. Leko kwangala kuba patili. Ule kyo ipele, ule kyo. No ule kutuma wine takwa no. Because akwata manu kuti akoba kitofye na waya sana. Bajukulanda fye chinka kale nalanjire pona baona ali bosa. Chondo iwe fishe ko ingalanda ulenda watu ndabacho. Usangala sampani wonse wala ndipo na baona ali ubudi nani. Na ipanangwa 2 weeks inshallah ndapo nabo. Ule kefya upuwa no ile sampo mwela tepo mwele chitafya upuwa. Ule kutuka bapatili. Nanko. Now. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I got to go.